Thawngṭha ka hnih in ka vun rel lai ka chirchanh duhmi Luka thawngṭha ngan 11 chungah khan A hme pakhat in kan van rel ko lai. A dihlak in kan rel lai lo. Voikhat cu Jesuh kha kaa khat ah thla a cam. A thlacam cu a dih tikah a zultu pakhat nih aa thawh i, Bawipa, Johan nih a zultu hna a cawnpiak hna bangin kannih zong thlacam kan cawnpiak ve, tiah a ti. Jesuh nih cun hitihin thla nan cam awk a si lai: Kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh, na pennak cu tlung ko seh, kan herhmi rawl nifate in kan pe ko, kan cung i a sualmi hna kha kan ngaihthiam hna caah kan sualnak kha kan ngaithiam. Cun a harmi hneksaknak kan phakter hlah, nan ti lai, a ti. Cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i, A bianabia ah nannih lak i pakhatkhat cu zanṭim ah a hawipa inn ah a va kal i, Ka kawi changreu hlum thum in ka cawi ta ko. Ka kawipa pakhat khual a tlawng i kan inn ah atu te ah khan a rak chuak i pe awk zeihmanh ka ngei lo, tiah a va ti. Cun a hawipa nih cun a innchung cun hna na ka hna ka hnawh hlah, innka ka hrenh cang i ka fale he kan i cang, nangmah thil pek awkah ka tho kho ti lo, ti seh law, a si kun ahcun zeitindah a tuah lai? Amah cu na hawi a si ruangah a tho in na herhmi changreu kha an pe lai lo nain ningzak loin na hal peng hrat ah khan na herhmi paohpaoh cu an pek ko lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A dang pakhat hi tawinak tein kan van rel lai i Mathai 18 chungah khan si le 32 a hme 32 ah khan cucaah an bawipa nih khan nih kha sal kha a kawh i sal ṭhalo na ka nawl caah na ka bat mi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Sorry. Ka philh sual. Kumkhat caan khuaruat ding na si nain thla hnih ca lawng khua na ruah ahcun na tlamtlin lo a si. Kum 20 ca in kum hra ca in khuaruat ding na si nain thla riat ca lawng na ruah ahcun mi tlamtling lo na si. America ram ah a piahtanami thil pakhat Congressman an si hnu zongah senator an si hnu zongah a tlacop in khua an ruat i kan ton chommi piahtana in hi, hi ram le vawleicung pumpi caah biakhiahnak an tuah sual tawnmi kha si. Hruaitu pakhat nih cun a chuak chommi phisin sawsawh manager rian ṭuan ding kan si lo. Hruaitu nih cun lim kan duhmi kan i fian ding si. Accomplish kan duhmi, lim kan duhmi kan i fian bak a hau. ECBC kan thawk ka in kum 11 kum 12 kan kal cang i planning kan neihmi cu biakinn kan nei lai. Hruaitu ṭha nih cun mipi kha thilrit burden a pe bal lo. Mipi tu kha a bawmh lai. Kum 14, kum 13, kan kum 11 kan kal cang hnu ah biakinn kan nei i kan neih hnu zongah kum thum chungah pay off dingin planning kan nei ṭha tein kan pay off i project zong tlamtling tein Pathian nih a kan zaangfah i kan thok cuahmah cang. Tahchunhnak ah lak ka duh caah ka van chimmi si. Ahram nih company tampi research a tuah i panga a kan thimpiak i hina hi an ṭha bik lai timi kha one by one in a ka kalpi. Company kha appointment a tuah hna, a hmun ah kan, bia kan ruah hna, nazi pakhat pahnih an rianṭuan ning vialte kan hal dih hnu hna ah an rianṭuanmi zoh ah kan vak ṭhan. An chimmi lawng si loin an sakpiakmi hna an customer nih zeitindah an hmuh hna ti kha atu i kan tuah liomi zarhkhat chung kan tuah liomi a si. Data vialte kan collect dih. Kan i palh lonak hnga ding caah an chimmi vialte chungin nan theih bantukin building pahnih karlak si caah foundation hi ti a move tikah pahnih le pahnih karlak ti tenhmi si tikah a tang i cawk a ṭhat lo tikah zei bantuk company nih dah fel bik in kan sakpiak lai timi area engage kan tuahmi pakhat zong um. Cu pinah an data an rianṭuan ning vialte subcontractor he an i pehtlaih ning vialte kan dothlat dih. Kai fiang ngaimi cu an chim ah hin ka duh viar hna. An dihlak bak in hi panga a thimmi hi ka uar hna. Asinain ka fiang taktakmi zeidah a si ti si ahcun a lenglei data tiang lawng in lenglei tahnak tiang lawng in judgment tuah ding khi cu a ṭihnung tuk ti kha kai fiang. An ṭhatcemnak kha an kan chimh viar. Asinain thil cu a chunglei kha a muru a rak si. No human being is good enough to give guidance. Zei bantuk minung hmanh nih hin lam tling tein an kan hmuhpiak kho lo. Bawipa Thlarau Thianghlim lawnglawng nih kan nunnak future a kan hmuhter khawh. Khua ka ruat, thla kan cam hau hi tah ka ti. Data tiang le minung lei kap in a ṭha bik in research kan tuahmi tiang in a kal sual ahcun kan tlolh lai ti kha kan hngalh lo kar ah tingli tinga kan sung kho ko ti kha kai fiang. America ram hi Pathian thei lomi tampi an hong luh tikah thil tampi ai thleng i Biaceihtu a ngan pahnih a hme pahra a tanglei khin nan rel ahcun zeidah nan hmuh lai ti ahcun Joshua chan ah Pathian nih thil lianngan a tuahmi vialte an hmuh i a zummi kha chan khat fiang tein an kal i asinain Joshua chan ah Pathian thil lianngan a tuahmi vialte a hmumi hna pawl kha an thih dih tikah next generation an chuak. An fale Yahweh Pathian a thei ti lomi an fale tampi an chuak i Baal biak hram an thawk i Israel rampi cu mess up a ning loin an vaivuanh dih. America ram zong hi Pathian theimi hna nih an thawkmi si. Asinain atu generation cu Pathian um lo zongah a poi lo. American culture, Western culture nih a kan hruai paoh a za. Bawipa Thlarau Thianghlim ai tel le tel lo, zumhnak a biapi le pi lo, a biapi ti lo timi chungah nihin ni ah kan fale dihlak an kal. Nihin ni ah majority tampi, minung tampi, but they have no spiritual guidance. Thlarau Thianghlim lamhruainak tel loin kan pawngkam ah a nungmi ti cawk lo an umnak ram ah nihin ni ah hin nang le kei kan rak luh tikah hin Bawi Jesuh Khrih zultu hna nih Bawipa nih auh tik hna hin an nunnak an pek. An nunnak an pek lawng si loin an chungkhat vialte an kaltak hna. An sining vialte an kaltak tikah Bawipa he ṭha tein bia an hal bak, engage an tuah bak. Tuzaan i ka relmi Bible ca hi a mak ka ti. Johan nih thlacam ning a kan chim bantuk kan chim ve. It's not about how. Zeitindah kan cam awk si ti hi an halmi si lo ti Bawipa ai fiang tuk. Anmah zong an i fiang tuk ve. Zeicahtiah Daniel chan ah Hebrew mi hna le Jews mi hna pawl cu nikhat ah voi thum lengmang thla a cam pengmi an si caah thlacam zeitindah kan cam awk si timi kha cu an fiang tuk. An fiang tuk. Bawipa zong an fiang tuk. Asinain an hong halmi taktak cu what to pray for, not how to pray. Zeitin dah thla kan cam awk ti si loin zeidah kan cam ve awk a si ti ka si. Zeicahtiah a harmi chunglei nunnak chung taktak in a chuakmi daihnak, hnangamnak, lawmhnak hmu ding ahcun a principle a chunglei kha theih hau cang tikah aw hong kan chim tuah. Johan nih cun a kan chim he kan chim ve tuah ti bak ka si ko. Bawipa nih hin lehsawh na let hna lo. Scholar tampi nih an timi cu Bawi Jesuh Khrih hi kanmah bantukin kan minung sinak ai hrawm lawng si loin kanmah nih Pathian approach kan tuah ning bantuk tein amah zong nih a pa hi approach tuah ve. A leh tikah hin a leh tik hna zong ah hin Pathian nature in a leh hna. Pathian sining bak in a leh hna. Tunai ka relmi Bible ca kha a mak ka ti. Thlacam ning kong a chimmi The Lord Prayer kong cu tuchun ah sermon ah a dihlak in ka chim manh lai lo caah a biapi ngaingaimi thil pakhat cu zeidah si ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih a lehnak hna respond a tuahnak hi It's not what you do na tuahmi kha a si lo. A tlingmi nunnak hi nun nan duh si ahcun nan tuahmi kha bochan awk a tlak lo i nanmah inn le nanmah ka sin in Pathian nih nan chung i rian a ṭuannak cungah Thlarau Thianghlim nih guide an tuah hna hnu lawnglawng ah nannih cu ka zultu nan si kho lai ti kha Bawipa lehnak si. A ṭha kho tuk ko te. Kan Khrihfabu thawngṭha kan chim ah hin Thlarau Thianghlim nih lam kan hruai seh ti hi kan chim lengmang i asinain kan pemh taktak maw pemh tak lo ti cu question a hau. Minung idea in a kal pengmi kan si lo. Minung idea cu ai palh kho. Sihmanhsehlaw Pathian Thlarau Thianghlim nih na nunnak lam an hruai ding cu a biapi taktak. Na duh le na hawi le sinin opinion na lak khawh. Chungkhar sin ruahnak na lak khawh. Asinain na nunnak shut down a si tikah cun a nungmi Pathian sinah na kal ṭhan a hau. Na business shut down a si ni le na nunnak a donghnak a dih donghnak na phak ni ahcun kan fale zong zeitluk education nan neih zongah nan rian a dih ni ahcun na nunnak shut down a si ni ahcun you better know who you speak with. Ahodah ka chawnh awk si ti nan theih a hau. Bawipa Thlarau Thianghlim nih ka nunnak kai a ka tuah ding hi ka duh bikmi a si ve. Na duh bikmi si ve lai ti ka zumh. Hika zawn ah hin Bawi Jesuh Khrih nih hin mah hi the Lord Prayer kong a chim dih ah bianabia a chimmi kha tunai ah a dihlak in ka rel i mi pakhat nih a ti anmah Palestine Jesuh Christian context in a chimmi si. Mi pakhat nih zanṭim ah a neighbor kha innka kha kingh le a innpa kha ka kawi zaangfah tein khualtlung ka nei le changreu hlum thum tein hong ka cawi ta a ti le asinain ka fale di cang an hlau dih lai le kan buai tuk la zia thla cu tlan hnu tlan hnu cun hon ti selaw A haltu pa nih ah zei kan ti hnga ka zaangfah ko tiah nawl selaw pek lo um hnga maw ti kha anmah Palestine contract in chimmi si. Bawi Jesuh Christ chan ahcun two room two bedroom lawng um. Atu four bedroom hna nan nei hi three bedroom hna nan nei hi two bedroom lawng an nei lennak khan ah nu nih changreu kha an rawh le chun nitlak an rawh i zan ah ahote chung dah innpa hote chung dah changreu hleimi nei ti kha theih dih si. Mah cu context in Jesuh Khrih nih bia a chimmi bianabia a si le. Anmah an kal chia ning ahcun ve ah phungthluk bia chung zong ah khin a ummi cu mi nih thil an in hal tikah na neih komi kha voidang ah ka hal ṭhan te ti phung a si lo ti. Na inn papa a ningzah lai kha na sian lo caah na tho ṭhan le lennak khan ah na fale itmi vialte kha na vun hlauh hna le changreu na rawhmi te kha na chuah ṭhan le na pek ṭhan he. Nangmah na innpa hmanh nih na cungah na mitthli tlaknak ding le na ningzahnak ding a theihthiam caah a family it cangmi kha a hloh hna le changreu kha ai lak le an chanh a si ahcun vancung i ummi na pa chinchin nih cun na herhmi cu a theih ko cu ta. A mak ka ti. Mah hi parable mah hi cawnpiaknak nih amru a chim duhmi cu i zuam peng persistent i zuam peng confident kan thlacamnak ah neih khi a si hrimhrim lo. Mah kha cu zeimazet cu ai tel. Fianter ka duhmi cu vancung na pa cu zumh awk tlak a sinak tu kha si. Hallelujah. Trustworthy, zumhawktlak a si caah na herhmi vialte kha na chimthiam caah si loin nangmah ngaihchiat ning zahter a siang lomi Bawipa si caah a si. Cu Bawipa cu he's trustworthy to let you guide with his Holy Spirit. Na thlarau thianghlim he nangmah kha na nunnak ah na hngalh khawh lomi chungah na kal bal lomi chungah a thlarau thianghlim lam an hruai khotu kha a nungmi Bawipa a si. Cucaah mah Baibal ca hi ka uar tuk i ka van i thimmi si tuzan ah hin. Bawipa nih a thluachuahmi vialte lak a ngan bikmi cu spiritual gift a si, thlarau laksawng a si. A ngaingai kan ti cia cu America kan phaktermi zong a ṭha, inn ṭha kan neihmi zong a ṭha, motor ṭha kan neihmi zong ṭha, business ṭha kan neihmi zong ṭha, education kan neihmi zong a ṭha. But the goodness of life, nunnak a ṭhatnak taktak cu Bawipa Thlarau Thianghlim nih na nunnak ah guide a dongh tiang an tuah hnu lawnglawng ah a thluachuahnak kha na enjoy khawh la, nai lawmhpi khawh la, nai nuamhpi khawh la. Kan fapa Nathan nih hla sak kha Bawipa sinin a rami daihnak hnangamnak ka chungah ka pawngah Bawipa Thlarau Thianghlim thil ṭha a ka tuahtertu le ka nunnak a ka hnemtu le khuaruahhar in thazaang a pe in lam a hruaitu cu Bawipa na Thlarau Thianghlim a si tikah hla kan kan ngeih kha. Cucu tu ah hin ni ni ah minung tampi hi an nunnak ah Pathian um lo bantukin an life hi anmah idea in a kal cuahmah mi tampi an um. Sihmanhsehlaw tuzan lei ah sawm kan duhmi hna cu Bawipa nih hin a zultu hi a dawt tuk ve hna. A sasawh pek hi duh bak lo. A tak principle kha pek a duh hna. Nan cam hnawh chan hi i thei u ti bak kha si. Zeiti thlacam timi kha cu a si lo. Hau timi a pungsan kha si fawn lo. Laimi nih kan ceih te cu bupi thlacam eh pakhat thlacam eh zeiti pungsan thlacam eh zeiti a vuak a vuak. Ani lan cu kan hei kawl cio eh a ṭha ko eh. Asinain na thlacammi kha what you pray for zeidah na cammi taktak a si. Tlangval ṭha ngahnak menmen ma si? Rian ṭha ngahnak menmen ma si? Bawipa nih hika ah a Baibal ah umtuning ahcun amah sunparnak caah amah thlarau thianghlim lunglawmhter i amah duhnak he harmony i tluk tein kan duhmi kan thlacamnak kha Bawipa nih a kan pehtlaih khawhnak hnga ding caah kanmah le kanmah adjust rak i tuah kha si. Minung tampi hi thla kan cam tikah kan duhmi kan ngahnak ding caah kan cam a ṭha ko. Asinain a biapi ngaingaimi cu you have to adjust yourself to be able to receive. Na ngahnak ding ahcun na lungput ai thlen ta hau. Adjust an tuah ta hau. A kan remh ta hau. Mah cucu pastor ca zong har ngai cu aw. Nanmah ca zong har cio ko la. Bawipa ka duh men lai lo nain I may not like it. Ka duh men lo nai lo nain a lamhruainak cu nangmah duhning si ko ne seh. Ai ti si ahcun kan duhning rumro khin Bawipa nih thluachuah a kan pe thlu kho lo. A ruang cu Pathian character, Pathian zia cu ai thleng kho lo. Pathian tinhmi zong ai thleng kho lo. Bawipa nih na caah a chiahmi cu zeitik hmanh ah a thleng lai lo. Hi pa hi thluachuah ka pek ahcun hmailei ah hi a chuah lai ti a theih cia dih cang. Bawipa nih kan herhmi te kha a hmuh khawh lawng si loin Bawipa cu zumh awk a tlakmi a sinak kha a zultu kha direct bak in a piah hna. Kha nanmah minung hmanh nih innpa chakthlang cungah an ningzahnak khuh ding nan thiam ahcun keimah chinchin nih cun nan nupa furual nan i chuahsual lonak ding caah ṭuanvo kan lak khawh ko hna ti idea cu si. Bawipa nih a kan timi cu nihin ni ah kanmah nakin Pathian hi kan nunnak ah kan vun i on tikah zumh awk tlak a sinak chung tu ah khan ai ong chin lengmang le kha in khan pi tu ah khan a kan luhpi lengmang le Bawipa na ṭha tuk ee. Nihin ni cun ka cohlang kho lo nain ee. Nihin ah cun aw kan fale zong an duh ning an si kan duh ning an si thlu lo nain Bawipa you are still trustworthy. Nang cu bochan awk tlak na si ko ti kha. Nihin ni ah hin nangmah le keimah kan thlacamnak a si a hau ti. A biapi tukmi Bawipa nih a cawnpiak hna le Nan pa nih a herh bikmi hi vawlei nan nun chungah harnak le lungretheihnak nan tong ko lai. Thinphan awk zong ne you must have anxiety for necessity of life. Nunnak caah ti zei kan ti lai thinphan thlalaunak zeimawzat cu na nei ko lai nain Vancung pennak kha kawl hmasa u law zeizong vialte kha chap nan si ṭhan lai ti cu. Cu Pathian cu khuaruahhar in nang le kei kan zulh tikah nai ah company bawi pawl cu kan va tong hna le ka chimmi pakhat cu kannih cu we are poor but we are honest and we love God. Kannih cu sifak kan si. Kan simple, kan honest. Cu lawng si lo. Kannih cu Pathian a dawmi kan si caah. An kan hal lengmang cu financial stack nan nei maw ti kha si cu. Kannih cu Pathian a dawmi kan si caah. Bawipa nih ṭuanvo a lak lengmang ko ee ti tu kha ka lehnak hna seh. Nihin ni zongah cucu ka thinlung a ummi bak si. Kan biang pawngkam kai chawh ah hin ka thinlung a um tawnmi cu Bawipa sifak lawngte kan si nain we love you. Nangmah kan in dawt ve tikah hin na kan dawt lai. A let tampi in kanmah nih kan in biak khawhnak leng tiangin zum awk a tlakmi Pathian nangmah nih hi ramdang mi hna sinah hin lam na kan hruai lai ti hi ka thinlung um zungzal. Mathai 18 chungah khan sal ngaihthiamnak kong a um le mah hin a van i dot thlaimi si caah ka van ser cher hram mi si. Tangka tampi thong tampi a batmi salpa kha a nupi he fale he sal a tlaih ding si cang le cu tikah cun zei ka ti hnga ka zaangfah ko caan ka pe rih ti le a batmi pa phaisa cawitu pa nih a ngaihthiam tiah Bawi Jesuh Khrih. Tlawmpal ah a lawipa ah khan amah nak i tlawm deuh batmi pa kha a leiba kha va hal le ka kawi ka zaangfah rih ka nei ri lo a ti le asinain mi nih tam deuh an rak ngaihthiammi kha a philh le a leiba battu pa te kha hong preng na dih le a ti kha Bible ca am tin nga or preng na va dih le ka cham a ti le thong a thlak ti kha cu bek rong chung Bawi Jesuh Khrih nih bia a chimmi si. Baibal umtuning ahcun sal ṭhalo tiah a ti. Ziah nangmah vial kan ngaihthiam. Phun nang kan chim si ahcun nangmah vial kan ngaihthiam i thluachuah vialte kan hrawmh dih le America business zong kan pek le education zong kan pek le fanu fapa zong kan pek le dawr zong kan pek le farm zong kan pek le thluachuah vialte kan hrawmh kan hrawmh nain ziah a dang kong na ruah lo ti kha Bible i chimmi si mak ka ti. Jesuh Khrih nih a chim tikah hin a sualnak cu ngaihthiam a si nain he wasn't discharged from the duty as a servant. A sualnak cu ngaihthiam a si. A leiba vialte ngaihthiam a si. Asinain tam deuh ngaihthiammi nih tam deuh mi kha dawt ve ding kha si. Hallelujah. Midang nakin kan sualnak ngaihthiam deuhmi hna nih midang kha kan dawt deuh ve hna ding kha Bawipa na duhmi si. A taktak cu hawi hlei ngaihthiam cemmi minung nih mi ngaithiam lo cem si kha fawi te. Hawi hlei cawisanmi ramdang ah US ah vun thlah e mu. Air condition tangah thluachuah zazet tangah Bawipa nih hawi hlei in nulepa rianṭuannak thawngin education ṭhaṭha zong ngah ṭung i nulepa mithi tlaknak zong zeihmanh a thei sesai lomi si khawh a si. Luka thawngṭha ngan 16 ah khan mirumpa le Lazaruh tuanbia um le cu mirumpa cu a zei kan ti lai kha tuanbia khan short to the point chim ka duhmi cu Abraham kha rum tuk ve aw. Abraham kha vawlei cungah rum pawl dawh a si ah vancung ah a ṭhu kha nan theih bantukin Abraham kha vancung ah a ṭhu sihmanhsehlaw kha mirumpa cu a inn ka hram ah Lazaruh hma he rung he ni chiar te an chiahmi kha a hmu duh lo a hmu lo a minung hawi a hmu lo Laimi tampi hi nupi le midang cu sim hlah nupi le tuarennak a hmu kho lomi kan tar a fak deuh ko lai nain chim ko selaw chim a hau cu kan nupi le zan it loin thla an cam i mitthli tla in um lio zongah kiak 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 tiah thuak kho ve mi kan tampi si. Ahcun mirum pa kong Lazaru kong kan va chim lengmang mi khi zeihmanh khi si lo cu. Kanmah zong nih overlook kan tuah. Tuan deuh i ka chimmi generation Joshua chan i Pathian khuarual thil a thei lomi mino pawl an hong chuak le Baal biak hram an i thok a timi kha makha bak ka si. A ngai ti si ahcun nulepa na thi deng warhau rian ṭuan ṭuan in rial kha van ei cangka in nulepa sin um duh ti lo i nuam te i a vaivuan mi kha hika ram tampi um ve cu. An thei ti lo. Pathian a ṭhatnak kha an thei ti lo. Cucaah pei Joshua nih tiva an tan lio ah Jordan tiva an tan lio ah an philh sual lai hi na pawl an phalh an philh sual lai ti le lung kha lau law chio nan ca a luan cia kum 400 ah Bawipa nih a um lomi chung umter kha thei hna seh nan fale nih nu le pa tuar in zong thei hna seh mi harnak zong thei hna seh kan ram mithli tlaknak zong thei hna seh ti bak ka si A mak ka ti ma hi. Bawi Jesuh Khrih nih a zoh tik hin ah ka fale thla nan cammi hi ṭha tuk. Thlacam ding kan chim hna lai. Thlacam ding kan chim hna lai. Nan pa nih cun nan herhmi vialte ka hngalh ko caah nan tuah hnga ding tu nan tuah ve ding nan duh dingmi hi Bawipa Thlarau Thianghlim thluachuahnak a si awk si. Bawipa Thlarau nih nan nunnak lam a hruai dingmi nan duh bak awk si ti. A mak kha te mai kong he ka ruat khin oh Paul nih khin a chim le Bawipa thlacam ding hmanh kan thei lo ee ti ca Bawipa a hal awk hmanh kan in thiam lo pinah zeidah kan cam awk si ti kan thei lo. A cheu cu Laimi tampi hi kan fanu kan fapa le hna an lungre theihnak thei cu chim hlah thla va campiak cu chim hlah. Atu hi study kan tuahmi hi Bible si lo. Kan study mi hi kan telephone si. Ah! Voikhat cu kan inn ah ka hung lawi le an telephone an van i tlai viar le chung le cu kan nu nih telephone a tlaih i veikha client ka chawn Ka fale nih telephone nih tlaih, kan mileng nih telephone nih tlaih. Ziah Bible study man nan tuah ka ti, nan phone he study nan tuah ko hi ka ti. Nan lungfiannak hnga ding ca ka chimmi si. Kan fale nih siang an kai le lungre ngai in homework an dih kho lo le sianginn an rak hrem hna le an hong lawi le a kher ngai bantuk khin nan vai donter kan i donter hna le tlawmpal um le nan fungte nan i tlaih le ka fa nih zeitluk lung na theih in dah a um ti zong tuak ti lo. A zei mi Facebook kip cun nan vai comment ne. Zei thluachuahnak zong nan hmu hlei ṭung lo le. Mi na comment ruang thluachuahnak na hmu lo. Sinain ni ni a ṭha ten ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuahnak kha zeidah nan thlacam awk nan hal awk a si. Nan hal ding cu Bawipa nunnak ding ka pe ko ti dawh si aw. Thluachuahnak ka pe ko tlangval hna nan nan uarmi kha thleng u tiah ti Timote chungah ṭha tein a chim ko cu te. You have to develop the skillful life thinking. Tlangval hna nunzia nan thiam awk si. Nan kal ding le nan ruahnak ding vialte hi Tiah Titus a ngan pahnih paruk ah tlangval pawl kha mah le mah ai uk khomi si u tiah forh hna. Tell them to be skillful and thoughtful living. Fel tein nung hna selaw an chia thleidannak ah bia chim selaw cu nih cun midang kong zong a nu le pa kong zong care tuah selaw a hmailei kong zong hi kum khat kum hnih ca lawng si loin kum kua kum hra ca an ruat ve seh ti kha Bible um tuning si. Keimah ka timi si lo Bible ti ning si. You better think about your future, the future of your child. Na hrin rih lomi na fa kong kha na ruah hau. Ni ni ah hin building kan sa lai kan ti Bawipa Thlarau Thianghlim lo in hmai kal awk ṭha lo kan ti le Sunday school khan um lo le kitchen ah caan cawng le ni ni ah keimah ka fale zong nih ka tu le tete nih Pathian Thlarau hnuk an din khawhnak hnga ding caah cun It's worthy to sacrifice. Kan nunnak ah sacrifice kan tuahmi a ṭan ko. Bawipa duhnak kan kawl ruangah kan ngaihchiat kan lungre theihmi cu a ṭan lawlaw. A ṭan lawlaw. Hiti kan chim tikah hin Laimi tampi hi mi har lawngte kan si. Asinain kei ka chim duhmi ti cu self integration timi ni ni ah kan hmailei kong kan hmuh ning kong hi kanmah le kanmah hi kan future hi kan zoh ngam kha Bawi Jesuh Khrist a zultu kha a fial bak mi hna si. Zeiti thlacam hi nan ka halmi si lo. Zeidah na thlacam hnawh ve mi si? Zeidah hmailei caan thla na cam mi si? Kanmah business ṭhatnak ca lawng ma si lai? Kan fale ṭhatnak ca lawng ma si lai? Asinain Bawipa Thlarau Thianghlim nih chan khat hnu chan khat thluachuah a pek khomi Bawipa Thlarau Thianghlim kha kan Khrihfabu chungah ti bang a luan i nan innchungkhar ah ti bang a luan i nulepa nih Bible study kan tuahter hna le Bible an cinh le Saturday lai ah hekai an fale tan transit ter hna le Bible an vun rel tikah cun oh Bawipa na ṭha tuk ee. You still give us the chance. Caan ṭha na kan pek dih kai fiang bak. Zeidah na uar? Vun i thim ve. Football zoh le TV zoh le dai te ṭhut ko ma na duh lai maw? Na fa Bible rel cinter i hika i relter na cin na, na thim lai. Na duhmi thim ko nangmah nawl si. Nisida ni ni ah biapi ngaingai. Ni ni ah you don't want to live where you always hear gun shooting, okay? Ni ni ah America ram state tampi ah hin meithal a puak pengmi neighborhood si a khatmi neighborhood rit le hainak in a khatmi clinic take care nak a khatmi state tar um. Cu chungah teh luh kan duh ve maw, um kan duh ve maw? Do you really want your child to grow in that community? Ni ni ah kha bantuk community ah khan na fa ṭhanter na duh ve maw? Ni ni ah state tampi tax vai clinic tor zuphiatnak le siphiatnak in a khatmi state a tor. Kha bantuk state in na fa kha bantuk community cung ṭhanter ma na duh maw? Asilole Bawipa Thlarau Thianghlim nih order le ningcang tein lam a hruai cuahmah mi fale lakah tonter ta na duh. Zan ah hin nan i thim dingmi a si. Jesuh Khrih nih zeidah nan cam ding, what you pray for, zeidah nan duh dingmi si, a ti cu. Ka khuaruahhar tuk mai he keimah zong ka, ka rel tikah hin ah Bawipa kan Khrihfabu hi kan zumhnak hi kan lifestyle si ding si. Kan zumhnak hi idea si lo. Lifestyle timi cu i nunpi kha si. Ngai cun biakinn na kal la ma kal lo tikah ceih ding um lo. Na lifestyle si ding. Zarhpini ahcun biakinn cu na phak ding kha na lifestyle si awk si. Restaurant kal ding belte ahcun ya nan i hi awk si nan nupa farol in. Asinain biakinn pum ding cu i hi ding um lo. This is lifestyle si. Khrihfami caah normal um lo. Bawipa sunparnak lawng te si. Alakka in kan thaw a kan peh lo i alakka in zinglei a kan thawhter lo i a thlarau thianghlim nih gai a kan tuah i Bawipa nih a chia a thluachuahnak vialte rel ve ding in biakinn chung a phan ve ding Bawipa nih lam a kan hruai mi si. Hallelujah. Cu miphun cu kan si. Dawtmi nau hna. A ngai cun zeitluk hmanh in kawl u law Judge pahnihnak a hme pakua pahra nan rel si ahcun chan khat chung cu Pathian khuaruahhar thil tuahmi vialte a hmumi pawl an um le asinain young generation an chuak mino pawl an hung chuak le pumh zong a biapi lem lo ai titermi ngai cu Pathian kha pakhatnak a si lo ahcun na biakmi biapi na chiahmi kha it's idol na biakmi kha na khuachia si taktak cun Ngai cun Pathian kha pakhatnak a si lo si ahcun biapi na chiahmi kha na Pathian si. Idol si. Na, na bal a si ve. Ngai cun hlacawn kha pakhatnak a si. Tahchunhnak kha. Leng kha pahnihnak si. Leng rawl ei kha pakhatnak a si si ahcun rawl ei kha na caah na biakmi si. Pathian a si lo. Cucu fiang tein tuzan hi chim ka duh. Kan lifestyle si. Kannih cu a nungmi Pathian nih kan nunnak lawmhnak a kan pekmi thluachuah daihnak hnangamnak kha kan fale sin phakter kan duh caah mah ti ka vun chimmi kha si le. Ngai cun it's not just a choice you go like buffet mu buffet nan kal bantuk si lo. God is not one important things. Pathian cu kan ton nifatin kan nunnak ah a biapi vialte lakah pakhat a si lo. He's the most important person. A biapi bikmi a si. A biapi mi nan nunnak ah biapi mi thil tam tuk um. Asinain Pathian nakin a biapi deuhmi thil pakhat an um lo. Sianginn kai zong biapi lai, rianṭuan zong biapi lai, zeidang zong a tampi biapi lai. But God is not one of important things. A biapi mi lakah pakhat a si hrimhrim lo. Thluachuah na duh a si ahcun Pathian cu pakhatnak a si hau. Cu Pathian cu Bawipa nih a chimh tik hna kha ka fale nan ka zulh duh kai lawm tuk. You better know what you pray for. Thla na cam dingmi nan i fian hau. Nan chungkhar nan kaltak, nan nunnak nan kaltak. Peter hi a vaivuan deng lengmang cu. Amak ve ti. Tlawmpal ah Messiah na si ko ti le Mathai li ruk khin. Tlawmpal ah ti ṭhan hoi le ah Satan nangmah Bawipa nangmah sinah cang hlah seh. Mak hi scholar tampi nih cun mak hi a khong pan hi introduce an tuah rua Bible hi. Zeicahtiah Peter hi minute pakhat pan hi chung chung ai thleng lengmang le an ti le. Atu hi khua ka ruat ah Peter lawng si ṭung lo Laimi zong si pah ve ko me. Tu chun ah Bawipa na ṭha tuk kan ti le thaizing ah kan mah dang te kan si ṭhan. Ah ziah mei he Peter Peter kan hei ti le Peter zong kha a ngan pakhat Peter kuat khat a ngan panga tang lei khan na va rel ṭhan ahcun a chim ṭhan mi cu Bawipa nih hin an hneksak hna hau sui hmanh pei hneksak hau cu nan zumnak hneksak hau cu a donghnak ahcun vancung khua ahcun miṭha he miṭhalo he kan sining cio te he kan chuak te ko lai te a cawn ve cu Peter had learned the lesson. Ngai ti sia cu Pathian nih kan nunnak ah kai lawmh cemmi cu Bawipa nih ruah caannak caan ah i ruah caan le amah le i mernak caan ṭha a ka pekmi kai lawm bikmi si. Hallelujah. Bawipa ka ke phau a pial deng tawnmi a vaivuan deng tawnmi a donghnak ah a dingmi ah na vun chiah ṭhan lengmang mi hi cu Bawipa a ṭha tuk ee. Kan innchungkhar zong hi kan tlau deng tawn nain Bawipa na thlarau thianghlim te hi a vaivuan thlu lo le an nu tel nih a van i thim le si lo maw? Nai khual ka kal ah Denmark ka kal ah ka nau le innchungkhar ka uar ngaimi cu an nu nih thla kan cam ta hna la aw a kan ti lengmang cu. Thawngṭha chim lai zongah ai uah sual la ti phang le than cam ta la tha kan cam ta la ti. Kan vun di hoi le crusade kan vun di le kan di cangka inn ah kan lawi le kan khuk kan bil hna thla kan zapi thla kan cam hna la aw. Oh, cu bantuk nupi ṭha te ka nau pa rak nei cu ai miak ve si ka te. Ai uah sual ti kha ka phang. Ai kai tim tuah mi kha fel ngai kai tim tuah keimah cang cun PowerPoint he zei kai tim tuah. Oh, zeitin na ṭha deuh ah fel ten kai tim ko te ai i ralring aw. Ah, ya man cu reminder bak si. Oh, Bawipa nih duh lo ti kha ka theih. Kan dih le nili ninga kan vun tuah le kan dih tikah Bawipa sin lawmhnak kan chim ta la. Zan thir te. Consistently in an ke phau kha a hruaitu kha a zultu a hruaitu kha Bawipa Thlarau Thianghlim si. Ningcang te pehtlai ten an hruaitu kha Bawipa Thlarau Thianghlim a si. Bawipa Thlarau Thianghlim nih kan ke phau kan innchungkhar kan ruahmi kha all your desire, all your yearning is not from God. Na ruahmi le na duhmi vialte hi Pathian sin a ra dih lo. A rat dih lo caah Salm 37 ah ṭha tein a chimmi cu Bawipa sin i lawm u law Bawipa nih nan chungah lawmhnak daihnak a chia ve lai ti. Hallelujah. Bawipa sinah when you remain in his word a thlarau a biathiang chungah um peng nai timh tikah he will remain in you na chungah a um peng ve lai. Cucu daw a biapi tuk cu ka fale hna a ti nan chungah zungzal umnak hnga ding le nan nunnak lam hmuhsak tu ra ka thlarau thianghlim kan chiah tak hna lai tiah a zultu kha chiah tak hna. Bawipa kan chungah hin um ko. Laimi chung hin um ko. Kan family chung tein um ko. Cu dingah cun Bawipa biathiang chungah Bawipa na duhnak chungah um hi kan chungkhar nih kan duh bikmi si ko ti hi tuzan ah hin nan lung biakhiahnak si hram selaw Bawipa nih hin a fale a dawtmi hna cu kan herhmi cu a kan pek ko cu teh. Vancung pennak kha kawl hmasa u law nan dang nan herhmi cu an pek ko hna la cu teh. Na fale kong ah lungrethei tuk na um siloma thlacam zong na tlolh. Zahan ah kan nun i thawngṭha chim le a khenmi pakhat te ummi cu a dang zong khen ko ee. A biapi ngai te ka ruahmi pakhat kan nu chimmi a ṭha ngaimi cu thlacam kha pakhatnak ah a si ko ee a ti le zeidang tansin yi zong ka tuah ti lo, thlacam caan cu chuh awk ṭha ti lo a ti le ma cu te cu kei he inn a thur bu i hngilh zong he kai hngilh kho ngai cu anih he ai hngilh kho lo le thla keng hna van ṭawl dih tik inn a then dih tikah thla kan cam tikah khan anih cu ngu lo eh, kei hi ngut ka hmang. Anih cu au ngai le sian kei cu au mi ka si ve lo tikah kai hngalh lo ka rak ngu deng lengmang le a rak ka rem ziar lo. Anih te cam a ṭhawng ngai cu a timi cu atu a van i thlenmi ka lungai lawm ngai ngai mi cu pakan ṭawl lo zong in thla kan cam hmasa cang lai timi kha a ṭha tuk ka ti. Zeicahtiah America cun rian dang um a tam tuk le nan ba tuk viar le asinain a biapimi vialte lak a biapimi na thinlung chungah daihnak hnangamnak le thluachuah vialte neitu cu Bawipa si caah Bawipa kha chawn hmasa ko. Amah nih a dawtnak a vel chungah na fale zong ṭuanvo a lak hrimhrim lai. Atu a ngeih rih lo zongah hmailei a ngeih lai. Niu ah an pek rih lo zongah hmailei an pek hrimhrim lai. Nan pa pianthar rih lo zongah cam ko. Silo ma? A ṭha ve lo le kei zong ka piangthar ve lo ti duh hlah. Ngai ti si cun ti Laimi hi kan zoh lengmang hna hin aw nanmah thlennak mi thlen nan duh deuh cu. Ha ka khuaruah tuk ya me Khrihfa si ahcun kanmah i thlen hi kanmah vancung kai duh ding si cu ti. Thawngṭha kan ngei zong midang ca rum lo kan ngeih piak hna le ai ai amah bak ke a van ti le a van thleng cang lai ti rong a si rem ru lo ka ti. Kanmah bak kha i thlen duh ding si. Nan pa thlen hlan nangmah i thleng. Nan nu a thlen hlan nangmah i thleng ko. A work deuh bak kha ka practice cang mi si. Biatak te si cu. Ka zai len nak in keimah kai thlen ah khin ka fale zong an ṭha deuh. Kan nu zong ṭha deuh. Eh, kan nu ca zong ka chim ve mi si. Ani zong zai lo deuh in um i amah ai thlen deuh po le kan ni zong kan rak ṭha deuh ve. Le vawlei cung sining si cu. Tuzan ah hin dawtmi nau hna, vancung kai nan duh maw? Nan duh ti. Vancung kai ding ahcun you better be born again. Na thinlung cu Bawipa nih an thlen ta ve lo cu vancung cu na kai lai lo cu. Nicodemus, with all your popularity, with all your good work and all your education, you will not get there, ti cu. Na phan lai lo. You better be born again. Vancung kai ding ahcun zeimawzat na lung chungah khin thlennak cu a um ve ding khi Bawipa nih a duh cu. Zei thlennak zong um hleng lo. Pathian kong le theih ngai fawn ṭung, zumput thenh zong duh fawn lo. A si kho lomi si. Nunnak le lungput Pathian fa na si ahcun na lungput ai thleng la cu. Khua na hmu ding ai thleng la. Nan nu lawng kha zungput na thenhter ti lo, nangmah zong na thenh ve la. Kheng zong na ṭawl ve la. Na ruahmi kha ai thleng bak la. Ka tuahmi bak ka chim hi aw. Nihin ni ah hin kan ka lawng kan piantharmi hi Bawipa nih a duh bak lo. Bawipa nih thinlung thlen a duh. Thlarau Thianghlim nih kan nunnak kai tuah i thil dik thil hmaan tuahter a kan duh. Ca zong zoh huha lo A plus ngah duh hna hrokhrol bak si. A hmaan lo. Ngai ti Pathian nih thluachuah a kan pek duh tikah hin Laimi hi a kan dawt tuk ve tikah hin training a kan pek ve a kan discipline hau cu ka dih la ka caan khi a vei le ka siaherh tuk in pakhat te ka van chim ta lai. Exodus 32 kha va zoh ta hmanh u. Moses nih a dawl piak hna le sui cawfa an rak ser ah khan a rak hmal pel Bawipa lung ai thleng te lai mi nih kan uar tuk le heh kan chim le a tanglei khi dihlak study kan tuah lo. Theology hi a hnu le hmai ṭha ten zoh hau. Bawipa nih Moses zei ruang dah na thlah dawrh hna? Sorry, Moses nih Aaron kha zei ruang dah na thlah dawrh hna a ti kha. Hold accountable. Ah, cu pastor si mi zong cawnpiak ṭung ngam ṭung lo kha a sullam cu kha a khat cu. Thla van cam ṭhan le Moses nih minung thong thum bak thahter. A consequent a hnu le a zulmi um. A van nawl ṭhan hoi le voihnihnak Moses nih a van nawl ṭhan ah khan Bawipa keimah ka min zong hnawh si ko seh. Hi hna hi an sualnak ngaithiam hna law kai lawm tuk ko hnga. Bawipa nih a lehnak cu nangmah na si lai lo. Ka cungah a sualmi tu kha an min hnawh a si lai te. Tuan le nau hna, tuzan ah hin sawm kan duh hna. Bawipa nih hin a dawtmi a fale hi discipline a tuah hna. A cawnpiak hna. Lam ding lam ṭha a hruai hna. Bawipa cu ngaihthiamnak a duh nei tuk mi si sihmanhsehlaw cawnpiak lo le hril lo in a ngah lo. A hril a hril hna le a tangmi tu kha Abraham sin i bia a kammi kha a pek hna le America phanmi paoh kha an piangthar la ti si lo. Bawipa nih a chimmi a cawnpiakmi a ngaimi vialte hna kha Bawipa cu a biakam kha a tlolh lo le Moses nih thlacam lio zongah Abraham sin bia nai kammi ti ve bak a dih ve tikah makha chapter kha donghnak khi va rel hmanh u fiang tak in Bawipa nih timi cu Abraham sin bia ka kammi kha chim a ngaimi ka pek hna la le kan kammi hna ram nan phan lai ti hallelujah Bawipa nih a ṭhami um si ahcun a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh amen ka lawm.